Bonjour, mesdames et messieurs. Et maintenant, je vais de la cuisine. Les feuilles de raisin. Ah oui, oui. Les feuilles de raisin. Oui, par la raison est utile pour la cuisine. Bien fait, bon fait. En portion de riz. Riz de veau? Non, riz. Pardon. Hey, cuillère. Ah, oui. The knife. This is a knife. Carré. Un carré. Est-ce qu'on le voit? Ok. Maintenant, hop. Et hop. Et les mains. Oh. Les mains un peu. Poussez. Oui. Roule. Et voilà. La cuisine. Oui, le next. Et la vie continue.